Molweni emakhaya, nanamhlanje ndiyanibulisa. Masiphinde siqhube ngalo mcimbi wegrama. Okay. Ukuba uyakhumbula kwixesha elidlulileyo sithethe ngezibanjalo, sithethe ngezibanjalo iindidi zazo. Siqale ngezibayiyo, seza ngezibanayo, unantoni. Ngoku namhlanje ndifuna sithethe ngezibanjani okanye ke izibanjalo zochazo. Zizibanjalo zochazo kuba kaloku zakhiwe kwizichazi, as you will see. Okay, masiqale ngezo zakhelwe kwizichazi, that is kwiziphawuli nakwizibaluli. Okay, zakhiwa njani izibanjani kwiziphawuli? Apha sithetha sizawuqwalasela kwimo evumayo nemo elandulayo. Kwimo evumayo sinosakhi sibanjani esifana nqwa nesivumelwano sentloko, abantu ba, isikolo si, ukutya ku, uluthi lu, ilizwe li, izinja zi, zonke ezo zizivumelwano zentloko, njalo njalo. Sithathe nesiqu sesiphawuli njengoba ubona bahle, jonga umzekelo elandelayo, bahle aba bantu. Uba usisakhi siba njani? Laba ufana nqwa noba ka abantu. As you can see. Okay, ndibuyisa umva. Okay, sikhulu isikolo sethu, sikhulu. Usisakhi sibanjani ofana nqwa no-C wesikolo, sikhulu. Sisibanjani eso esakhelwe kwiziphawuli? Kwakhona sibe no inkulu into akuxelele yona, inkulu in la i inkulu, ewe, njalo njalo. Nakhona sisibanjani esakhiwe kwesiphawuli, uzawubona apha ngezantsi kwimizekelo elandelayo. Ibiyimo evumayo leyo, masijonge kwimo elandulayo. Nakanjani xa silandula kunyanzelekile siqale ngo-a kaloku, because u-a usisakhi isilanduli every time. Plus esasivumelanisi isivani sentloko njalo. Ngamanye amazwi sino-a osisakhi silanduli plus isivumelwano sentloko plus laa mo ivumayo siyibeka injengoko injalo apha. Bahle uma ababahle abantu, a isakhi esilanduli, ba isivumelanisi, bahle oosiyasibanjani kwimo evumayo. Sikhulu siyavuma, asisikhulu. A isakhi isilanduli, C isivumelwano sentloko oreferisha kwi-isikolo plus sikhulu laa mo ibivuma. Inkulu into akuxelele yona siyavuma. Into akuxelele yona. A isakhi silanduli. Xa uvumayo sino e, but xa ulandulayo isivumani sentloko siba ngu ye. Inkulu, a ye nkulu into, njalo njalo. Ezo izibisi ziba njani ezakhiwe kwiziphawuli? Make sijonge kwimizekelo elandelayo. Sithe kaloku isibanjani, that is, sakhelwa kwizichazi, sakhiwa kwiziphawuli, saphinde sathi sakhelwa kwizibalu. Sithethile ke ngezakhelwa kwiziphawuli, make sijonge ke ngoku ezakhelwa kwizibaluli. Okay, ndisuse. Okay, sakhelwa njani isibanjani kwizibaluli? That is, isibanjalo sochazo kwizibaluli. Kuthethwa isakhi isibanjani, nalapha sifana nqwa nesivumelanisi. Umntu u, abantu ba, isikolo si, ukutya ku, ilizwe li, izinja zi, ubuthi bu, zonke ezo zizivumelanisi zentsusa, unokuthi zizivumelanisi zentloko xa uthanda, plus isiqu sesibaluli. Umanzi umkho wet. Inyulu intliziyo yalo mntu. C. Bumnandi ubomi banamhlanje. A, masiqaphile nje ku-A. U, isivumelwano sentsusa, that is isakhi esibanjani esifana susa, that is umntwana u la u ndimenze yellow phaya kwibracket, umanzi umntwana, inyulu i isivumelwano isakhi esibanjani esifana nqwa nesivumelwano sentloko from intliziyo, inyulu intliziyo. Number C, bumnandi ubomi, that is bu isakhi isibanjani esifana nqwa nesivumelwano sentloko lapha kubomi, bumnandi ubomi banamhlanje. Ibiyimo evumayo ke leyo kwizibanjani ezakhiwe kwizibaluli. Yakhiwa njani imo elandulayo? Njengoko senditshilo pha ngasentla kaloku, awunawuze ulandule or unike a negative form ungakhange usebenzise u-a. Umanzi umntwana wakho. Landula, akamanzi umntwana wakho. A, isakhi esilanduli ka osesibanjani osesibanjani kaloku jonga umanzi besivuma isibanjani esakhiwe kwizibaluli, akamanzi, a uyalandula isakhi esilanduli plus ka. Xa ulandulayo makubekho uka xa uthetha ngehlelo lokuqala. Masenze umzekelo, umntwana usisi utya ipapa, landula, usisi akatyi papa. Umntwana udlala ibhola, landula, umntwana aka, so laa ka kwimo elandulayo usisivumelwano sentloko plus laa manzi ke osisiqu sesibaluli for wet. Inyulu intliziyo yalo mntwana, landula, ayinyulu isakhe silanduli a yi isivumelwano sentloko, kodwa ke sikwimo evumayo, sikwimo elandulayo gxebe, plus nyulu osisibaluli. C. Bumnandi ubomi banamhlanje. Landula, abumnandi ubomi banamhlanje. Khumbula le nto, as long ulandula siyakubakho isakhi esilandula plus ke ngoku kulandele sasivumelwano sentloko besithethe ngaso kwimo evumayo, njalo njalo. Okay, besisifutshane isifundo sethu, kodwa siyawugqibeni ngoku. Khawujonge apha. Ndifuna ukujonge apha. Uba uke wasenza isiXhosa e-high school, ndiqinisekile uyazazi ukuba kuthiwa sikona izichazi, that is isiphawuli nesibaluli. Kule mizekelo ngentla, kule mizekelo yonke le, zeziphi apha izibanjani? That is izibanjani ezakhiwe kwiziphawulo okanye kwizibaluli, izeziphi izichazi? Hle abantwana balapha. Number 2, aba bantwana bahle. Ukhona ubahle ku-1, ukhona ubahle ku-2. 3, intliziyo yalo mntwana inyulu. 4, inyulu intliziyo yalo mntwana. Zeziphi apha izichazi owozixelele kwa standard 8 okanye grade 10 to grade 12? Izeziphi izibanjani, that is izibanjalo kule mizekelo? Natsi impendulo. Jonga kaloku. Ukuze la magama abe zizibanjani, kufuneka ibe ngawo aqalayo. That is 1 and 4. Makuqale wona kwisivakalisi. Bahle abantwana. Inyulu intliziyo. Jonga kwibhulethi yesibini. Ukuba wona la magama angqindilili alandela izibizo, hayi akazizo izibanjani, koko azizichazi. Okay. Jonga. Kumzekelo 1 nakumzekelo 4 lawo magama azizibanjani, kuqala wona ngawo andulela athi go before izibizo. Bahle abantwana. Inyulu intliziyo. Kanti kwizichazi, that is kumzekelo 2 and 3, iba ngawo la angqindilili alandela izibizo. Ngamanye amazwi ayandulelwa. Khawuve nentliziyo, khawuve nethoni yawo. Ku-1 besithe bahle abantwana. Aba bantwana bahle, bahle. 2, bahle. 1, bahle. 2, bahle. Ithoni yezibanjani iphezulu, ithoni yezichazi isezantsi. Makhe sijonge nalapha ngezantsi. Intliziyo yalo mntwana inyulu, inyulu sezantsi, inyulu intliziyo yalo mntwana. Kwizichazi ithoni iphezulu, inyulu. Kwizichazi isezantsi, inyulu, intliziyo inyulu. 4, inyulu intliziyo. Ngamanye amazwi, ngokwale mizekelo ndigqiba uyenza, ndiyayibona kaloku yinto exhaphakileyo into yoba xa usafundiswa e-high school ungawazi umahluko apha. Nanku ke umahluko, ndithi kuwe ndiyaphinda. La magama angqindilili aziziba njalo, aziziba, ewe, ziziba njani? Kaloku kufuneka ibe ngawo andulela izibizo, ibe ngawo athi go before izibizo. Kanti ukuze abe zizichazi wona angqindilili makandulele, ewe, angqindilili kwizichazi makandulelwe, that is makandulelwe zizichazi. Intliziyo. Inyulu. Nethoni isezantsi. 4. Inyulu intliziyo. Iphezulu ithoni apha. Kuqala isiba njani kulandele isibizo. Kwisichazi kuqala isibizo kulandele isibanjani. Into mna ndiwubonile umzekelo. Asinakuthi xa sithi isitya sihle sisichazi. Xa sisithi sihle isitya sisibanjani. Okay. Enkosi ndiyabulela ndiyile umahluko kwiziphawuli nakwizibaluli sachaza umahluko njengoko ubona. Kwanamhlanje ndizawuphinda ke ngoku ndithethe ngezibandawo emva nje kweyure. Enkosi kakhulu, lonwabele usuku lwakho okwangoku.